Mépoyé baji émna. Ajjoko tíngkal kaduna. Émpigela mépoma. Dariya ngo pé miksi bidda. Hello, Mising réngam lékoda kumruk surung siloké anu video sopé odokké appíng kolopé sé video sé arombo ngo madapé appíng kolopé happy Rongali Bihu émna lupo padung. Odokké silo ngo dung sé Bokurguri. Ngoluk dolung dokké 3-4 kilometer ko dung ngolu sé Bokurguri sé. Okkom ikap gídun émyé mílo sé actress dém tatpolai, aidun. Aidun, kai. Odokké first time pé dubbing ikapé ngo sampin mangok channel so na, sémpé behind the scene pé ba dubbing ém édém ikíma, silo first gídung, odokké silo jitu dubbing ipénam dém, amin dém lupoto. Arekaman Yameng. Arekaman Yameng serial ek, supak sé part 2 ei, part 2, odokké bíkké sin channel ko dungai, nolu appíng bík channel dém visit la kamu kindungai pé, bíkké channel ko delete kasin, odno ajjoko kaplai. Médírkang mane ajjoko kapperu nama, karon etta channel ko grow kap gídak do kosto dakji. YouTuber émna mésula, jetia appíngai kinsu duba YouTuber kít kinsu yai bona. Odokké silo dubbing ikap gídung, kokolok gípénam man ajjok lupito. Ngolu Gogamukh pé gípénam, Gogamukh studio lo pé, odokké itu ngolu Dress Kai bí, ngolu Dipali baideu bulu kum sopé ngolu sabung dubbing iyé silo, odokké so, mane ngolu sokké gípé ngolu Gogamukh lo paipé muskil lang mane motor dak. Motor dak, odokké, odok sin aru agom pindom lupipé sé kérang dung. Odokké supak sé studio, jitu noluk studio amin okko? Studio Opema. Opema, oi. Odokké Opema émda je minik to nolu Opema pé. Opema. Prothom pé bulum tatpoyé, nok amin dé? Ngok amin Uttom Pegu. Odokké noktom ka? Udit Pegu. Udit Pegu. Annyi pak dém kamu kalo sudah, annyi pak dé eke odak ajjok jeyao kangkuna. Odokké supak studio dok agom dém lukap gímílo sé buluk annyi dém kangkin sumonam uddesyo dé édé na. Jikunu mane dubbing ikap gípé mílo ngolu Gogamukh lo gípa lagai. Supak je ngoluk Dhakuakhana ei, okol dungan? Dhakuakhana Moguli Sapori. Moguli Sapori dei. So je nolu lalen dung, gotike noluk annyi dém agotiyape best of luck, odokké royampo pé édém pé, iyarti gílangka émna asin ko saglu gel asin, runa puna main kumni bilung, dei. Odokké aiyo bilang, odokké screen so buluk number sém ngo mébitak, odokké sopé jodi sékai jodi short video ko manggom sin, official video ko, music video ko ipé émna mémílo bulum contact layé. Sé description do ngo baru number dém mébiye, odokké sé screen so in mébitak, dei. Odokké noluk kolop asin asin ko asai gela supak dubbing dém sin ajjoko. Agom apir ko mitpan sudung, first mane jitu sé dubbing pénam jitu Arekamang Yamang, part 1 dém nolu ikai. Bulung ibika, odokké édém sin visit la kapé mílo, dik kangkan dakji, nolu sin édém sin kalai pai. Supak arang olop gang gela kapé dubbing guji édém sin ajjok langkan bi, hai. Oi kone? Oi kone? Oi kone? No dekho, oi kone? Oi kone? Ngo tíma. Oi kone? Ngo tíma. Oi kone? Ngo tíma. Supak sé Rajkumar kai, odokké bí kangkanpé lukaipé émna tetu dubona, odokké sé ngoluk Ater Porismita, ayang kandak baru koné sé supak bí dubbing ipé émna, kapai bonai, already bí best of luck dei, kai kolopé sin best of luck. Bí kapkabong, odokké olo ajjok langkan biku. Kapikan oi kone? Kapisin mang kaiye. Émmílo kapila no kaplak barung ko. Lukutoka. Mato bungom lamté lamté lo butung gora. Oh. Bulu menam masula mo mati dunai. Iya, angling sayo bo. Sé kusire sém dokoto. Odokké silo sé Arekama Yameng part 2 jok dubbing dém idung nolu kumsai. Odokké sé nok amin dém? Ngokkém Dipali Pati émta. Agoto Doley ané baru. Doley lokké Pati ro gídu bone. Odokké bíkkém bím appíngé Mising réngam sé jodi full movie lo sin kangki dupa, mane full video gídu kangki dupa. Oko oko video do apa, oko oko film do itan mane video nohoi aru. Ngo mépomsunam bíro dé, adi dé, odokké lené mix do sin ngo dung. Odokké sulongko Miruk do, supak notun pé shooting ngokké complete kabo, dubbing complete kabo, édé notun pé supak puja so lenyé pé. Odokké serial dekko dung, serial sin dekko dung, odokké supak oko part pé idung supak? Supak ngo kodo kané bidak. Kono ané ro bidak, kodo kané dé na? Kodo kané dé ngo. Mépoyé baji émna. Ajjoko tíngkal kaduna. Émpigela mépoma. Ria ngopé miksi bidda. Sin mépo baji émna. Ajuku tingka kaduna. Émpigé mépoma. Sir bí sin, aré kamang yamé dok, okopatpé sir idunga? Ngo dé kodok abu. Kodok abu dé na. Odokké sir silo dubbing kapé gídungai? Dubbing kapé gídung. Bihu kapé soli? Bihu aiyopé soli. Soli dungai. Odokké sir ké amin na? Ngokké Hemchandra Pegu. Sir bí siddíko boyokosto na lupo pai pana, mojing kela sin sé dirbisém, mane malik lui mangai. Malik lui ma. Ngolukké natiye, odokké ngolukké rasok gídungku asin ola yayo bo. Gotike ngo sé ajjona gao kayo koki muffler koki bím ngo Bihu উপহাৰ হিচাপে bidung bo na. Thank you. Aré Kamang Yameng. So, aipé kapodak, aipé emotional eta ঘৰুৱা কাহিনী। To Rajkumar Pegu kaiké directionot, scriptot, aipé aidung. To Bijoy Padam Official YouTube channel lo nolu paye. Kaima kumrík supodung ngok channel sopé. Ngo sin nom kumrík sudung. Odokké sémpin, behind the scene pé ba dubbing no first time gíkídung kaiké no jitu porichalona ai, Aré Kamang Yameng ai. Odok ajjok bikhoy ké ajjok lupoto. Ise ngolu supak silo editing mane, editing mane dubbing na, dubbing, dubbing complete yebo, longko ika mane ajjoko supak দুটা আৰ্টিষ্টৰ কাৰণে মানে অলপ বাকী থাকিল। Édé ngolu longko bulu gílatomang sé বিশেষকৈ দীপালী বাইদেউ মানে molama bila. Molama bilai. Émpila silo. Bulu gadang so silo dubbing ne bostu machine kito jobom ké so ipénam pika. Régam odokké sé lomdan na ngolu régam lopé malen ni yebo ngolu YouTube kai dé Bijoy Padam Official do. Agot do dé prothom khondo no katagé ebong supak. Édémípé ayalang, jeneke part 1 dém jeneke ayatoji édémípé. Odokké édém jodi kama dém mílo ngo, ngok link dém mane description lo link dém mébiye, nolu ségabla kalagai. Kabilang. Ono amin na lubisuto. Namaskar dé, ngok aminém Jubin Patir. Jubin Patir ngok baboi pidak, odokké silo bíng goksula. Ngo mamoriyo. Émíl kai gípoyékubo. Supak. Ako ríksuku. Porismita. Bye bye. Ajjok duda nok dubbing dém complete poto dei. Supak sé Dipali Patir buluk ukum so silokké jitu dubbing sém inam dém nolu anjoko léngkan bito, odokké sé ngola kumrík suto. Kumpasudung appíng Mising réngam amai. Odokké Bihur শুভেচ্ছা appíng kolopé. Appíng kolopé odokké sé Bohag Bihu sok asin asekko sélík podu. Odokké silo anipak gégela sé dubbing sém anjoko léngkan bito. Cinema sé kapoye. Aré Kamang Yameng part 1 dém sin jodi nolu kama dém mílo ngo description do link dém mébita. Odokké silo ngolu dubbing sém anjoko léngkan bika. Part 2 dé lomdanna gaiku nolu toyal dulang ai. Odokké ngolu sin supak asolote short movie ikupénam émpil galangkubo. Ngolu gaikubo. Odokké silok video sém kapé katon appíngé like, comment, share dé mébigela sin appíngé comment ko bilang. Lekon video do ako ríksulangkupé ajjok lomgadé. Odokké silo lop bye. Odokké appíng kolopé Bohag Bihu sok শুভেচ্ছা. Asin asang kasai lagbo. Bye bye.